Kaisa lama kwbangma borokni langmano swlaiwi khibiwo eba lukurokni thangnani himnanino kwlai khwlaiwi rio. Tabuk aram kheno huk khwlainairok borokni kaijak manwi khwnwi eba mui kwthwngrok hathio twlangwi mannai. Tei sak hamyarok malkhung bai khe sakham nogo twlangwi mannai eba thangwi mannai. Yaksi bodolni jorao a kaisa laharni bagwi choba khwlainani nangkha aroni Tiprasarok, phiyaba tophano mwkthang khwlaijakliya. Phiyaba tabukni haste haphang borokni kostorokno nugwi a lamano swnamnani bagwi yapri naharkha. Paithago Gondasora Rohingya Para tei Ramthakur Chowdhury kamini swnamjakha. Gondasora PWD tangbedekni bwkhaktwi Rohingya kamini lama swnamnani yapri naharkha tei Ramthakur Chowdhury kamini 2 kilometer lama swnamnani yapri naharjakha. 3 crore rang swbaiwi swnamjakha a lama. Bisi kolokmani jwngjal paimani yagulo belai kheno khatung khaja wnglaijak amchaini lukurok. Bureau Report, Kok Khorang.